Hopy i baby, przepraszam, to było chamskie. Baby i hopy. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ja był Stanik Mąka Wrocławski. Herzlich willkommen wszystkich, którzy się na nas dziwają. Nie wiem, czy wiecie, że ja kiedyś robił za prowadzącego w żółtej gumowej kaczce. Tej. To jest naprawdę ta. I już mo tako cera. Tako. 24 lata mo ta cera. No, ale do czego zmierzam? Ja bym chciał powiedzieć, że w Rybniku jest kręcony film Bezuch 3. Po gorolsku, że to padł. Bezuch 3. I obyda w nim występował. Serdecznie wszystkim zapraszam. Dodał Stanik Mąka Wrocławski. Hej. Mirku, czy ty czasami myślisz o tych naszych kaczkach, filmach jaskini na przykład, o tej naszej wspólnej przeszłości filmowej, o tych naszych filmach KFN-u, które myśmy nakręcili, a było ich mnóstwo? Czy czasem wspominasz sobie, pomyślisz coś na ten temat? A jeżeli tak, to co sobie myślisz? Pewnie, że myślę. Przecież to był jeden z piękniejszych okresów w moim życiu. To wszystko, co robiliśmy. Kaczka, filmy, jaskinia. Wspominam o tym, że przecież do jaskini napisałem scenariusz, bo to gdzieś tam było związane z moimi przygodami, z jaskiniami. Bardzo często myślę, bardzo miło wspominam. I miałem już taki okres w życiu, że wydawało mi się, że nie wrócę do filmu, nigdy więcej, że tak jak odhaczone to już jest za mną, a jak mi zaproponowałeś powrót do filmu, do jakichś tam scenek w Bezuch 3, bardzo chętnie wróciłem. No a czy oglądasz sobie czasami na przykład taką jaskinię? Przypomnijmy, to był rok 2003. Zapraszamy też wszystkich tutaj oglądających, ten film można zobaczyć na YouTubie. Oglądasz go czasami jeszcze po latach? Zdarza się. Są takie momenty, że gdzieś mi się przypomni jakieś takie sentymentalne chwile i wtedy go oglądam. I zawsze przeżywam tak samo, z wielką nostalgią. A z nostalgią te nasze żółte gumowe kaczki też wspominasz? Pamiętajmy, Oczywiście, że tak. 58 odcinków w sumie powstało. Oczywiście, że tak. Z wielką nostalgią wspominam żółte gumowe kaczki. Ty tam grałeś Stanika, byłeś Stanikiem Mąką Wrocławskim, tak? Prowadzącym. Ja był Stanik Mąka Wrocławski. Wiesz co, czasami się zdarza, że jakiś tam znajomy, bliski przypomni mi o tym, że takie rzeczy robiliśmy, ale nie za często. To była fajna przygoda, nie, Mirosławie? Bardzo fajna przygoda. I się nie kończy, bo trwa nadal. Teraz znowu się po latach spotykamy, nie tylko z Tobą, ale też z innymi naszymi aktorami z poprzednich filmów Klubu Filmu Niezależnego. Pamiętajmy, że też zagrałeś w serialu Natalia, Ostatnie Słowo, inspektora Schmidta przez 2T. Pamiętasz? Tak jest, inspektor Schmidt przez 2T. Pamiętam doskonale. Też coś co fajnego do wspomnienia, nie? Była zupełnie inna rola, zupełnie inny klimat, inna specyfika, ale też fantastyczne przeżycia. Baby i hopy, śledźcie cały czas. Nasza robota przy filmie Bezuch 3. Cały czas się dzieje. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.